E mo moi me uma o no ave vi inga ma whaatai le tua. O no le alofa le tua o mo whai ei o na tātou toi whelua i le nei tū la fiafi. Na le whai titia lo le vi inga, tātou te ave mwhafoi a te ia. O no whai ona te tae mailo tau soi fua m tātou whelua i le nei fiafi. I le alofa ma le anga le lei o le tua. Pifia le whatalo whatu i lau sunga te tae Pastor Willie, ma le tinai a Tiana, ma le ainga. E ngate lea whatalo whatu fo i le official committee, ia ma le loa loa le tātou ngā luenga au au, ai maise si o tātou tunu pele Samoa, ia whamanuia tele le tua i le nea fiafi, ia i whamanuianga le tua ia te utou. Teimine o tātou pese whaptoa, ia usi lau whafonga. Puno me to wao la usau nia tātou talo. Lo mātou ta mai o le langi, whaaftai le tua le abanoa o maua le nei tu la fiafi. O tina atu le nea fiafi la lava se upu e tuina mai, tau lava na ia paiane fina ngalo maloto lau whanau, le mawhai ona tāpena elo mātou o lau auno mo lau fio,
ai mai se lau ngā luenga na e walawina I mātou. Ma futa mai lau fio ta maa wha moli e whātau waa le me whai ngā luenga. Ai whalango lango I ati oe oro I ele poto ma le ata mai se I e wheso soani mai. Ia vi ia lava oelo mātu ta maa e whaavau lava. Amen. O lea maua le autu o le tātou launga. Le tuse o luka am tā upe fitu. A lona whai upe tolu sumar fitu. Se iau e whai upe 5 sfulu. O ina lo whamatala mai ai le tala I le whawhine anga sala. Ina wai loa le tina anga sala. O lo iai e su le whale whasai. Ai whai mai wa alu iai e su. Malona loto wa sala mo whamaoni. Ma ai le whai upe tolu sumar fitu whai mai. Whauta foi o le whawhine o le ai o ia o le whawhine ang sala. Wai loa ia, wata oto ia e tau mawhai le whale o le wharasaio. O nao maile ia o le whangua la pasa, ua tumu swa au manongi. A whi mai whai upe tolu sumal valu. Ua tu foi o ia I tua I ona vai. Ua tangi, ua whasisina ifo e ia o loi mata I ona vai. Ua solo ia ai lona lava laulu. Ua songi fo I ona vai, ma ua whauina I swa au manongi. O le tinanga sala, ua alu ia Yesu, ua ave ia le whangua le pasa, o lo iai le swa au manongi. Ua tangi le tina, ma ona loi mata ua whasisina ia aho Yesu, ma ua solo a aho le whaola I lona laulu, ma le whanu manongi, wa ia au le whaola. O le ata o le tinanga sala. Wa sala mo ma le whamaoni. O na ofa atu wina lea o le whiau le nei tu la fiafi. O loi mata o le sala mo. O le tina lea, sa alu sa ili ya Yesu. E le alu Yesu sa ili le tina. E na wai loa le tina Yesu. O loi le fale le farsaio. E le to e whaatali. Wa tu lai mahalu ya Yesu. O le ata o le tangata, wa fia malolo, mai le polonga o le angsala. E leo tau mai le tuispaia, se upu nganga nana ai le papine. Ai sa whaalia I ona loi mata, o le ngangana, o le salamo, na whaalia I loi mata, o le whawhine angsala. E ngadwe ngā wau, aso fitu sa moa tuto tasi. O uma tau mai le tuispaia, e le tusi o Roma e tolu whaipa lua suma tolu. Au wanga sala tangata malava, ma ua le heo le vi inga mai le tua. O oe mau, o ni tangata nga sala. E le eisi e amia tonu. O le hare meiro ai, o I tātou o tangata nga sala. E le ima liu fua ke riso, na ma liu a totongi ai a tātou nga sala. Awa na ma liu ke riso, e fai masui o tātou, au tātou nga sala pia. Whaalongo le wala au a Yesu. Tu se luka 5 fai upe tolu suma lua. O tele I sau e wala au ye wa mi o tonu. Ao e wa nga sala, ina ia la tau sala mo. Sa moa. Po ao tatu whale tonu. Po ao tatu se. Aina fia mai lava Yesu, e lava iai ta ua, o le pale ali, o ana ngaluenga fuafoa. Roma e wha non fai upe fitu. Mai amu ia e wha mangalo ina la tu solitu la fono. Ma uofutia la tu anga sala. O le whai upa tolu suma le iwa. E tātou tusi whai tau e whapia mai. Wai lo e wharsaio. Na whai atu ia te ia. O na whape ifo ai leo ia e lona loto. Ao se perofeta le nei. Pa wai lo e ia le nei fafine. Ma lana amio. Wai ia pai atu ia te ia. A wao le fafine ang sala. Ao vai atu wharsaio i le mea le lei. Na whai e le fafine ang sala. E ua whapehane lona loto. Pa ua sina fie Yesu. O le fafine. O lo pai atu ia te ia. O le fafine ang sala. O le ala winga. O le mea. Ua tusi le 5. O le farisaio. Wa manatu I lona loto. E le tatau na pai atu ia Yesu. O no ia se fafine ang sala. Ai se taimi. E sili o na mana mia ai oe se tangata. O le taimi e mafatia ai.
O le taimi a whaatia ai le whalaunga. O ina e loa ai ta ua tangata moni o le atua. E leo le tusi o le lima. E leo le whaiwhai upu. Wa uma na tau mai le tusi pa ia. E ufi mea uma i le lofa. I le whai unga o le momoka o nito su tolu whai upu e lima. Whai mai o le tangata lofa. Na te le tuina le leanga inisi. Samoa ni ngalwenga au. O le fina ngalo le tua mo lana whanau. Ia whaavai le lofa. Ioe, o tātou iai Jamie whainta. Matua mana o sa tane lulu ia ti oe. Ina ia aua nei tau nuu lo wha moi moi. Au tā ua savalia Jamie whaingata a leo langa. Aua nei pei tātou Simona Peteru. Sila fia Yesu e whaafiti nei Peteru. E nate lei lo o ia. Feta lai Yesu ia Peteru. Tusi o Luka wa feta lai atu. Leli ie Simona e. Whauta wa manao tere sa tani e lulu ia te utou. E pei o le saito. Ioe e matua i sau le fili lona malosi. E whaavai vai a te tātou. Aua nei a vea mea tulai mai le nei soifuanga. E te whaafiti ai ma tā whaavai vai ai. Whai upe tolsu malua, a ua whaatonga mo oe, e nei ma vaelo whaatotua, a oe foi, pe ali ua mai oe, una e wha malosi ei lea i lo uso. Ngalwe ngā wao, a whai tātu te le lore teimi o tā iai, tā lofa, o le a ma vae le tā whaatotua, ma tā le maua le manuia, wa saunia ma oe mau, wa whaatonga mai Yesu ma oe mau. Aua nei ma vai le tā whaatutua. E ka le sia so fitu sa moa tuto tasi. Ia tātou whautauta. Ia tātou mataala. Awa o lewa whai tātou mona fili. O le tia polo lea. O lo whiaron wai e pei o se leona tangi. E sa ili se tasi. E aina ia. Pea whai foi o e whaale tonu ni manatu se lua. Fo ia Yesu. Malou loto saramo. E ala e lo whatutua. Feta lai Yesu le whawhine anga sala, kai fitu anon whai upa e 5. Wa feta lai atu o ie le whawhine, wa e ola e lo whatutua. I nālu ia oe, mani manuia, ia whamanuia tele le atua e lau whaafonga, ona o Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o le langi, mātou te vi ia ma whaaftaia le lofa lau fio. Wa lava o mātou leanga mo mātou whale tonu. Alo e apa mai lava, e ala ia o fionga na e wheta laia ne fiafi. Tau lava na ia ngoto ane i fina ngalo maloto la upu. Ina ia whaamalo sia aelo mātou lau auna. Ma tautu ai lau ngā luenga na e balauina i mātou. A umona mātou whaia lava o se metasi. O na mātou whapeane lea, o i mātou lava ni au auna lea o ngā. Ia whamanuia mai lau fio le ne fiafi. I lo lava suafa Yesu o le mātou wala au atuai. Amen.